biar laki-laki, biar parusi, biar tua, biar muda bersalawat lenyo agak 10 kali akan abu agihnya nanti di padang mahsyar, iaitunya ayat talagu Kausar. Teko ayat namanya kamu ayat sajwa ba'ana na ayat sajwa kok diminum yo sajwa adanya tu nan ayat sajwa tu bu diminum yo sajwa adanya. Kalau ayat talagu Kausar tu pak, ayat yang kalau kita meminum sadagwi ndak ka awi-awi kita doh lai salamulamunyo. Itu keutamaan keagungan ayat talagu Kausar. Kau ayat sajwa kau diminum kini beko malam nak uih oleh adanya bu. Yo ndak. Piko ayat talagu Kausar tu sadagwi kita minumnya salamulamu